En ég man á sko hvernig við öskruðum saman strákarnir. Þetta var bara svona mesta hræðsla sem ég hef upplifað. Og maður bara fann bílinn koma og bara tók á mótan og bara ok og búf, síðan kom bara höggið sko. Rosalegt högg sko. Ég man bara kom blóð út úr mér og síðan bara stoppaði tíminn. En svo bara kemur þögn, svo bara dauða þögn og það bara maður hugsar bara já, það svona sem maður deyr eða eitthvað, bara þögn. Þetta var svolítið, maður fékk svona aðra lífsýn sko. Algjörlega, maður hugsaði bara að sko einhvern veginn, þegar maður lendir í svona og einhvern veginn horfist í augu dauðan, þú veist að Einar hefði geta dáið eða ég, þú veist, og það var svo close því að gerast að þá einhvern veginn hugsaði maður bara, svona getur bara gerst á sekundu og þess vegna verður maður bara alltaf að nýta hvert augnablik. Maður fekk alveg svona öðru sér sín á lífið. Flytjum við til Los Angeles ári eftir og þú veist, seldum alla möblunar okkar. Á þess að vita hvað varum almennilega að fara út í. Íbúðum bara eitthvað, þú veist, í leigu sem við áttum. Þú veist, mér var einhvern veginn alveg sama. Mér langar bara að fara að vita ævintýrana og búa í annarri borg og bara fara bara út bara með ferðtöskur og föt og bara, þú veist, einhvern veginn, ég hafði ekki verið þannig, sko.